Bonswar, madam, mesie, an sa lindi la, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Nofraz MV Wakashio, Biro Direkter de Pourswit Piblik finn demann lapolis demar enn lanket pou sitie bann responsabilite. Bus Industry Services Bill biento dan parlman, enn lanons minis transpor pou asir lasekirite piblik ek bann travayer transpor. Bann otorite pe vinn delavan avek enn plan stratezik pou rekiperasion ek valorizasion bann dese, ena anviron 500 000 tonn dese Mare Chicose. Deor dan Karaib, Larepiblik Dominikenn ek Lamerik finn bonbard enn bato ki ti pe transport 1000 kilo kokainn. Bienveni dan sa zournal la. Eski nou konn bann vre rezon ki MV Wakashio ti koule dan bann delo morisienn? Biro Direkter Pourswit Piblik finn demann lapolis inisie enn lanket pou sitie bann responsabilite. Lanket pou mene par CCID. Plizier sitwayin finn exiz bann aksion similer. Parmi zot ena Subhash Hurry ki satisfe de sa desizion biro DPP la. Nou pou revinn taler dan nou zournal. De maskara, enn rouz a lev, ansienn minis Kalpana Koonjoo-Shah bizin fer fas enn sarz provizwar vol. Li finn konparet dan lakour Pamplemousses azordi e li finn bizin pey enn kosion de 15 000 roupi ek sign enn rekonesans det 50 000 roupi. Finn ena de agresion dan transpor piblik an 24 er. Yer, Steward Pierre finn pwagnard enn zom 35 an, alor ki li ti pe vwayaz abor Metro Express. So leta lasante li zize preokipan. Ena zis avan, enn pasaze ti agres Pravin Babu, enn kontroler bis Konpagni Nasional Transpor, e finn bizin amenn li lopital. De agresion de tro, selon minis transpor Osman Mahomed, ki finn reini bann reprezantan de Metro Express, CNT ek lapolis pou fer lepwin lor lasitiasion. Li finn anons bann mezir strik pou asir lasekirite piblik ek osi bann travayer transpor, ek pou ena prosennman introdiksion dan parlman Bus Industry Services Bill. Li pou prezante biento e li anons osi introdiksion enn Fleet Management System, kot pou ena bann kamera sirveyans dan sak bis. Nou kontigne, nou koz sa lane la, e sak lane nou pe koz lalit kont lapolision. Sak lane ena pre ki 500 000 tonn bann dese ki anfwi dan Mare Chicose e ke sa volim la pe kontigne ogmante par 2 % anielman. Enn konsta ki li kler, nou pe prodwir sirtou de pli an pli bann dese e pou enn meyer zestion, bann otorite pe vinn delavan avek enn plan stratezik pou la rekiperasion ek osi valorizasion de bann dese elabore avek soutien L'Agence Française de Développement e disi 2 an, bizin kone ki pou instal biento bann sant integre atraver lepei e osi ena kolaborasion popilasion ki biensir solisite pou ki kapav menn a bien sa proze la. Nou get sa reportaz lor linportans de bann dese, bann tri de dese, e se enn reportaz signe Ria Rambo John. Dan sa sant transfer dese la dan Poudor, toulezour debark anviron 250 a 300 tonn dese. Enn fwa ki fini transfer zot dan sa bann kamion la avek enn kapasite 25 tonn sakenn, sa bann dese la de tou tip amenn zot dan sant anfwisman Mare Chicose. Si nou kontign zet nou bann dese san pans gos drwat, sa pou amenn a enn satirasion. Akoz sa, li bien inportan nou separ nou bann dese. Le sant danfwisman ena enn dire de vi limite, right? Nou pa pou kapav kontigne depann lor la indefiniman. Deziem rezon, se ke kan nou triye ek nou resikle bann dese, savedir nou servi bann matier segonder dan lindistri, e sa fer nou konserv nou bann resours natirel. La trwaziem rezon, se, ben, servi bann prodwi resikle konsom boukou mwins denerzi ki al extrak bann resours natirel. Me sa tri la, bien souvan, li pa form parti dan nou bann labitid. Wi, enn sel poubel, mo met dan plastik. Selman mo met dan, kan mo met dan gran plastik, nou met dan sel. Nou bale devan laport tou, nou met dan plastik, apre nou atann zour kamion vini, lerla nou al gard li lematin, lerla li pran li ale. Ou abitie separ bann salte la, plastik enn kote? Wi, ena bann gro plastik nwar la, apre nou atas li. Me tousel mo reste, konbien salte mo mete? Tigit. Alor, kouma fer pou ankouraz sa? Enn desetri, nou met sa an plas pou favoriz lapor volonter pou bann personn ki son deza konvinki e motive. Setadir zot kapav amenn zot bann dese resiklab. Par laswit, nou loperater isi, a lastasion transfer, nou ena bann akor ki nou signe avek bann resikler, e zot, zot kapav vinn rekiper sa bann dese la disi. Sa n'angaz okenn kou, savedir se totalman volonter. Triye nou bann dese, li nesesit pa zis enn sanzman nou konportman, me osi enn revizion bann operasion kolektivite lokal. Bizin donn trwa bin sak menaz, e sak bin nou pou bizin fer lakolekt separeman avek enn kamion diferan. E met an plas tou enn stratezi, nou pe bizin revwar tou nou sistem de vwari. Triye bann dese, li avan tou enn volonte ek enn responsabilite sitwayenn ki bien inportan pou enn lekonomi dirab ek osi pou enn Lil Moris pli ver. De maskara, enn rouz a lev, ansienn minis Kalpana Koonjoosa finn bizin fer fas a enn sarz provizwar vol. Ansienn minis finn konparet dan lakour Pamplemousse azordi lindi ek li finn bizin pey enn kosion 15 000 roupi ek sign enn rekonesans det 50 000 roupi. Bann detay avek Anju Ramgoolam. Ti ena enn parfin defervesans lakour Pamplemousse. Akoz de maskara ek enn tib rouz a lev, ansien minis Legalite de Zanr, Kalpana Koonjoosa, finn provizwarman akize de vol. Dan lakour Pamplemousse, li finn bizin pey enn kosion 15 000 roupi ek li finn sign enn rekonesans det de 50 000 roupi. Si bann zournalis ti pe atann li depi 9 er, se ver midi 30, alor ki lakour ti pran enn brek pou ler dezene, ki Kalpana Koonjoosa inn rant par lantre lateral, akonpagne notaman par enn polisier. Se apre 13 er ki li finn prezant li devan mazistrat Neela Ramdewar-Naugah avan ki li pas lakes pou regle montan so kosion. Alor ki bann zournalis ti pe galoup deryer li pou poz li kestion kan linn sorti, li pa finn pronons enn sel mo fas a bann kestion insistan, so lalev finn res sele kouma enn tib maskara nef ki pa ankor ouver. Madam Koonjoosa, ki ou pe reponn a bann dimoun ki dir ki ou pe makiy le vol an oubli? Eski ou panse se enn character assassination, ou mem? Sa zafer la finn eklate vandredi. Tou ti kapav glise kouma enn lakrem idratant lor enn lapo dous, me bann kamera sirveyans finn demakiy sa prezime vol a letalaz la dan ipermarse Carrefour a Riche Terre. An twal de fon detin sa zistwar la, selon depozision ki'nn fer par enn responsab sekirite ipermarse la, enn dimoun ki li pa ti rekonet sir lemoman, selon so bann dir, finn pran bann prodwi de bote, finn glis sa dan enn sak avan ki li pas lakes san peye. Valer total bann prodwi makiyaz la, 2140 roupi. Ti amenn Kalpana Koonjoosa dan enn lasal pou fouy li ek ti rekiper bann prodwi de bote la. Lerla, li ti aterir stasion Terre Rouge, kot li ti libere lor parol apre so interogatwar. Kalpana Koonjoosa pe nie an blok bann akizasion ki pe fer kont li ek li dir li'nn met bann prodwi la dan so sak par inadvertans, alor ki li ti pe ramas so lakle loto. Bizin gete asterla si lazistis pou donn enn koudpinso lapoud pou eklersi sa dosie la, oubien si sa feyton la pou les enn mark indelebil, kouma dir dirouz waterproof, lor ansienn minis. Kalpana Koonjoosa pou bizin real prezant li lakour le 10 oktob. Li finn retenir servis Met Akash Omir ek Bhupendra Ramsewak. Lead counsel, sepandan, dan sa zafer la, Se ou ki pe defann Madam Koonjoosa? Bon, enn fos nouvel. Ok, se ou Chambers? Met Ravi Ratna. Or kamera, Met Ravi Ratna finn konfirme ki dosie la pe trete par Ratna Chambers. Nou get sa prosin reportaz kot nou ti pe koz lor transpor, bann ka agresion ki finn ogmante, de ka, se de ka de tro, e minis pe anons biento lintrodiksion dan parlman enn Bus Industry Services Bill. Nou get bann detay avek Kavin Tapissor. Sa bann zimaz la pe sirkile lor rezo sosio depi yer. Zot pe montre enn zom ki alonze dan metro e ki pe lit pou so sirvi apre ki li finn pwagnarde par enn lot individi. Lapolis pe privilezie tez regleman de kont. Laviktim, Stewart Pierre, 35 an, li ospitalize e so eta de sante li zize serye. Sa agresion la finn arive yer ant Belle Rose ek Rose Hill a 19h03. Lapolis detenir bann zimaz CCTV de lagreser e so arestasion iminant. Sa agresion la finn komante par minis transpor Osman Mahomed, ki'nn reyinir bann reprezantan Metro Express, CNT ek lapolis a Port-Louis azordi apremidi. Bann zimaz ki finn sirkile, li ase pertirban, me se enn problem ki finn ena ant de zindividi, pasaze ki ti pe asiz lor mem ban. Me li konsern nilman ladministrasion di metro ou le staff di metro. Donk, se enn problem ki lapolis pe deal avek sa. E mo finn aprann ki, a linstan ki lapersonn ki'nn et agrese, li ti sou enn zanr de koma artifisiel, me le polisie fek inform mwa ki li'nn sorti dan sa leta la, erezman, erezman. E lapolis, atraver bann zimaz ki Metro inn done, pe esey idantifie lagreser. Nou pa pou toler okenn kiksoz parey ankor dan metro. Lapolis pou sevir e nou pe get enn kout kouma pou kapav dirsi lalwa. Yer, enn lot agresion finn prodwir dan transpor piblik. Enn resever de la CNT finn viktim d'enn agresion a lari Remy Ollier. Li finn pri aparti par le per d'enn anfan. Enn lanket pou koup e blesir finn ouver par lapolis. Minis Mahomed finn anons lintrodiksion prosenn enn nouvo lalwa ki pou pli sever kont bann responsab bann akt de violans dan transpor piblik. Li finn osi evok linstalasion obligatwar bann kamera de sirveyans dan metro ek dan bann otobis. Nou pe al fer fleet management system, setadir bann GPS dan bis, e nou pe osi gete kouma dan mem package met kamera dan bis. Alor, lalwa pou fer de sort ki le propriyeter bis, li pou bizin kapav mintenir so GPS e osi so kamera. Parski sinon, li pou trouv li, kouma dir, inn pa respekte le provizion de lalwa. Kolaborasion lafors polisier pou davantaz solisite pou ranfors lasekirite dan transpor piblik. O koumansman nou zournal, nou ti pe koz li, eski nou pou konn bann vre rezon ki fer MV Wakashio finn koule e sa desizion biro direkter de pourswit piblik ki finn demann koumans enn lanket pou konn ek pou sitie bann responsabilite. Bann detay. Rapor konple lakour dinvestigasion lor lesouman MV Wakashio finn remet a biro DPP le 11 out dernie. Apre enn lexame aprofondi de bann konklizion sa rapor la, biro DPP finn demann lapolis ouver enn lanket. Apre enn analiz an profonder rapor la net, biro direkter pourswit piblik estime ki ena ase motif pou zistifie ouvertir enn lanket lapolis lor responsabilite bann dimoun ki ti responsab sirveyans ek swivi bato la avan so esouman. Pou premie fwa donk, enn lanket polisier pou fer pou kone si finn ena ou non neglizans de lapar de bann responsab lokal. Selon bann sours pros di biro di DPP, rapor la montre klerman ki bann otorite ki mandate pou survey nou lakot pa finn azir a tan ek zot finn fer prev de neglizans. Ziskisi, zis kapitenn vrakie zapone la, Sunil Kumar Nandeshwar ek so segon, finn kondane par lazistis, swa a 20 mwa de prizon pou neglizans. Nou ti ena le mwayin, nou ti ena le protokol, me le protokol pa finn swivi. Donk, si sa protokol la ti swivi, deza, nou pa ti pou la azordi. Louvertir sa lanket la pou sitie responsabilite bann instans lokal dan sa katastrof maritim la ti reklame par plizier sitwayin. Bato la, kan li rant dan nou delo, setadir 12 000 kilomet, Coast Guard bizin pran aksion. Ek aksion ki li bizin pran, se ki kan bato la rantre, li bizin sorti, li bizin intersepte bato la. CCID pou fer lanket ek komiser de polis bizin inform biro di DPP progre sa lanket la. Mauritius Fire and Rescue Service ena aster la enn premie anbilans ki baze dan kazern ponpie dan Coromandel pou li nepli, li pli tipti ki enn kamion e sa veikil la, li kapav aksed pli fasilman a bann sit kot ena aksidan, osi pou enn meyer priz an sarz bann viktim laksidan larout. Enn swasantenn ponpie finn benefisie enn formasion konsernan swin dirzans pre-ospitalie. Cynthia Moutou. Se premie lanbilans ki pou zere par bann ponpie. A linteryer, ena tou seki bizin pou pran an sarz e stabiliz enn viktim aksidan de larout. Ekipman imobilizasion, moniter kardiak, respirater artifisiel, defibrilater. Veikil la, li osi ekipe avek bann zouti pou intervenir dan bann sitiasion delikat e mem dekoup enn veikil pou extrer enn dimoun ki finn kwinse. Dan bann aksidan ki nou gagn, aksidan de veikil a Moris, 80% nou bann viktim, zot kwinse dan loto. E sa veikil la, li dote avek bann, seki nou apel bann BCT, Bantry Combi Tool, li kapav fer bann dezinkaserasion, savedir nou pe dir koup loto, mem koup plizier parti enn veikil. Osi, li dote d'enn pedal cutter. Se enn mini cutter ki nou fer, nou servi sa pou koup pedal frin, akselerater ou mem debreyaz. Note that we are leaving site of incident to Jeetoo Hospital. Kan enn insidan arive, nou ena enn golden hour. Me nou, nou konsider li kom golden minutes. E pou nou, sa premie 5 minit ki nou ena la, li extra vital pou nou intervenir dan bann insidan koumsa. Dan rouz vif pou atir latansion, sa lanbilans la ena osi enn pano limine pou averti bann otomobilis e ainsi sekiriz zone intervansion. Souvan, kan bann ponpie ale, nou gagn bann siraksidan. Ki vedir kan ponpie pe ale, enn lot veikil tap avek kamion ponpie. Kot li deza sir plas, pe arive. Souvan nou gagn sa. Alor sa veikil la dote d'enn sistem, enn warning system ki li kapav al mem ziska 1 kilomet distans, li kapav donn averti bann routie, savedir bann veikil ki pe vini, ki ena devan enn danze, avek bann sign, mesaz spesifik, kot nou, nou kapav mete lor la, sipa ena enn aksidan, ena enn spillage. Pandan transfer ver lopital, bann ponpie pou an kominikasion konstan avek enn medsin irzantis. A term, pou ena lezot veikil parey dan bann prinsipal kazern ponpie de lil. Seki amenn nou a nouvel deor avek sa loperasion ansam avek Repiblik Dominikenn ek Lamerik ki finn permet rekiper 377 pake kokainn, e sa zot finn bizin bonbard enn bato lakot ti ena anviron 1000 kilo kokainn. Nou retourn dan Moris aster la. Letan, nou pou koz bann nouvel, sirtou ase for antisiklonn dan sid Maskarin pe fer sirkil bann divan modere lor nou rezion. Previzion, mi kouver pandan lanwit ek demin gramatin avek bann lapli fin lor bann terin eleve. Tanperatir minimal pou ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor litoral. Pou fer bo tan ankor lazorne demin, tanperatir maksimal pou ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Divan pou soufle sid-es 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal ki kapav atenn 65 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou for de la bann resif avek bann laoul e laoter, bann vag pou lord 3 met 50, bann sorti an otmer, ainsi ki dan bann lagon lest, lwes ek lesid de lil. Dekonseye. Leta lamer dan bann lagon pou ameliore gradielman demin pandan lazorne e pou ena ekinox demin a 22h19. Ladire lazorne ek lanwit, zot pou parey. Mare pou ot demin 1h13 ek 13h25, li pou ba 19h27 ek demin 7h18, soley pou leve demin 5h59. Nou zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, tou lekip realizasion ek mwa, nou remersie ou pou lasante, pou ou latansion, biensir, e nou swet ou enn bonn sante, biensir, e enn bonn sware. Orevwar.